Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ng Diyos. Hari pagpabayayan sa muya makahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan na naghehelan. Ipamibim mo kami. San Jose, Ipamibim mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibim mo kami. San Roque, Ipamibim mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibim mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibim mo kami. Horacio Emperata laban sa kalamidad. Amang makakamhan, initas ko sa mga puso, sa pagpasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong dinalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo, digdi sa daga, asinulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw, kambilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang. Day minasabutan na sinutob an sa imong kabutan, na tamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunya namamatian minaampadusang balik, asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakulos ang nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan na sinibapang natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumuta na sa mga paglugarin, sa piligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami yung talubo, maging responsabling parataman, kan sa imong nilalang. Asin mga matinabang na parasurog kang kapwa ang nangangaipo. Holy Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. Matukaw po. Diyos maray na aga sa liwat mga tugang, ngunyan Domingo sa kay 23 na sa ordinaryong panahon. Epata, mabuksan ka mo, iniyan mga tataramo ni Jesus, na madadagong niya to sa itong mga ebanghelyo, sa itong ebanghelyo ngunyan. Ang milagro sa pagpulong kan lalaking bungog asin bilot, daysa na nga bukas kan nguso asin talinga kan lalaki, kundi kang gabos na nakahiling. Sinda nakasabi, ang gabos na ginibo niya marahay, asin sinda gabos nagtubod. Ang sa iyang pagdatong pinagtukdo kan mga propeta kan lumang tipan, susog sa nadadamadanagon niya to sa enot na babasahon. Siya madatong sa pagtaon ng kaumayan sa gabos. Sa paginanyog niya to kan mga babasahon, mabuksan man lugodan sa mga puso asin isip, sa milagrong gineba ni Jesus, asin sa paginanyog kan sa iyong tataramon, asin pagtubod sa mga ngangalasan, kita magrukyaw kan sa tong pagtubod. Sabay man yato Santa Misa nganiyan mga minasunod na intensyon. Pasalamat kan mga minasunod. Rosilan and Florencio Avalos III, Karen Diaz Wong, Yawis Fran Col, Mary Grace Palacides, Benilius family, Frederick Brun, Carlos Alcantara and Apin family, Francis and JC, Sinaida Caceres, Leonor Virguel, Sinaida Caceres, Dadit Janson, Ronnie Magalona,
asin man Lapas family. Espesyal na intensyon kan mga minasunod, Antonio Alamil, Francis Injayse, Art Pabataw, Daniel Jowan. Asin para sa kalagan mga minasunod, Alfredo Araw, Andres, Gloria, Rolando, asin para sa gabos na kalag. Para sa kalag ni Celestia, Noel, Pedro, Pipanya, Lea, Kan Malaga, ni Ben Malaga and family. Para sa kalag ni Maria Evangelina, Virgilio, Susan, Eulogia, Yasa, Julieta, Leopoldo, Asinreni. Asin para sa kalagan mga minasunod, Roylan, ni Rosaby Aspardo Cantara and family, Roy Randolph, Babylin Palangka and family, Ofelia Canlana family, Yumeriano Canakendi family, Berna Cambiliesa family, Seriaco Jr., All Souls, ni Daphne Garcia and family, Antonia, ni Dibupoy, Baliktar and Bivar family, Charlemagne Joseph, Carlo and Diaz and family, Lawrence Can Osimo and Ofeda family, Ana Can Riantaso as in Descalzo family, Teresita Can Ramoso family, Catalina y Teresita Estripolca, Francisco and Angeles, ni Purita as in Barja, S. Barja and family, para kay Esther, Diego, Campelix family, Rico Rigino, Granadillos family, Four Souls ni Gil Los Baños, David Jr. ni Evelyn Asanya, Virgilio ni Sinayda Cáceres, All Souls ni Leonor Briguel, and All Souls kan Lecom family. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon. Pamamayaan ni Reverend Father Jonathan L. Calleja, matindog po kita as sinawito niya tuan awit sa pagpuan. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Diyos, an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa mong Espiritu, Mga tugang ako untan sa itong mga kasalan, tangani magganigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Gabus kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako din makuri, sa isip, sa dataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Baherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawadaan sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen.
kaligtasan, asin sa lagang katulinungan, sa mga taong marahayan noon. Ginoo, mami ka, rinunukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka na pula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa ating langit nun. Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan tinapan, kay ragi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan tinapan, akuan sa mong pagimahera. Ika na nagtutukaw sa tuong kanama, kaeraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kaugaying hilinga ang mga aki kan sa imong pagkamot, nahuli kay di ang pagtubos sa mo nagdatong, asin ang pag-ampon sa mo nauutog. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo, ang tunay na katalingkasan, asin ding tapos na pamana. Huli kay Yesu Kristong kagurangdad niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Nagtuga ang kagurangnan na may maabot na Mesiyas. Ansayang pagdatong dapat niya itong paghandaan. Kaini anal daw na ang gabos na may kay pansanan makakamati min kaumayan. Magmaisog kita taning magiandam kita sa pagdatong kanal daw na ini. Inanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Isabi mo sa gabos na maluya ang puso, magmaisog kamo, dai kamo matakot, hilnga ang sa indong Diyos, madatong sa pagligtas sa indo. Dangan ang mga buta makakahiling, ang mga bungog makakadangog, ang mga pilay makakalukso siring sa mga usa. Asin ang mga pula makakaawit sa kaugmahan, ang tubig mabulos sa lantad, ang mga salog mabulos sa kadlagan, ang dagang alang magiging danaw, asin ang dagang mamara magiging burabod nin tubig. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalago magumaw ka sa kagurangan. Kalago magumaw ka sa kagurangan. Ang kagurangnan maimbod sa God paman, matanos sa mga pinag-aapi,
An kagurangnan, nagtataon in kakanon sa nagugutom. Asinan mga nabibilanggo, pinapaluwas. Anak ko, magumaw ka sa kagurangan. Uli sa kagurangnan, ang mga buta nakakahiling. Asin ang mga napadungkal, nakakabangon. Ang kagurangnan, mabuot sa mga banal. Ang kagurangnan, nag-aampon sa mga dayuhan. Anak ko, magumaw ka sa kagurangan. Ang kagurangnan, nagsusurog sa mga balo asin ilo. Inuulang ang dalan nin mga maraot. Ang kagurangnan, magahade sa god paman. Diyos sa Sion, sa panahon na daing kasaguran. Anak ko, magumaw ka sa kagurangan. Kalag mo, magumaw ka sa kagurangan. Pinapagirumduman kita ni Santiago sa babasahon na ang mga ugaling may pinapalain, bakong uyon sa katukduan ni Jesus. Ang Diyos namaot sa gabos, lugod kita man, maging siring, maglingkod na dainin may pinapalain. Inanyugon niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa hali sa surat ni Santiago. Mga tugang, kung kamo may pagtubod kay Hesukristo, na sa tuyang mamurawayon na kagurangnan, an mga tawo, ako unindo na daing pinapalain. Halimbawa, may lalaking maglaog sa sinagoga, na marahay ang gubing, asin bulawan ang singsing. Asin may lumugma na lalaking dukha, nagirisi ang gubing. Mataong galang kamo sa lalaking magayon ang gubing. Asin masabi, dagos kamo digdi sa marhay na tukawan. Dangan masabi kamo sa dukha, maghalat kamo dyan, o tumukaw kamo sa salog. Dainindo nahihiling, naigwa kamo nin pinapalain, na kamo nagiging mga hukom, asin mga maraot na hukom. Maghimati kamo mga tugang kong namumutan. Ang mga dukha sa kinakban, pinili ni Diyos, nganing mayaman sa pagtubod. Magmamana sa kahadean na itinuga niya sa mga namumuot sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog kami ang gabo sa pagrupyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw kagurangan ang dalan na silbuhay, ikaw
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kadibanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong panahon sa Jesus nagbalik, hali sa runa nin Tiro, nag-agi sa Sidon, pasiling sa dagat nin Galilea, sa tahaw kan Decapolis. Dinara ninda sa iya salong lalaki, nabungog asin bilot. Nakimaherak sinda, naibugtak niya ang sa iyang kamot sa lalaki. Isiniblag ang lalaki, rinayo sa katawuhan. Linaog ang sa iyang muro sa talinga kan lalaki, asin ang dila dinutan na may kadikit na lutab. Dangan nagtingkalag sa langit, huminangos asin nagsabi, Efata, na anbot sabihon, mabuksan kamo. Ang talinga kan lalaki nabuksan, asin ang kabilutan sa dila nahali, asin nagtaram nin mahusay. Pinagbutan sindan ni Jesus, na iniday pag-usip sa kiisayman, alagad uruglugod na pinagbalangibog ninda. An sa indang paggalas na daing sukol, sabi ninda, ang gabos sa bagay, ginipo diyang marhay. Ang mga bungog, nakakadangog, asin ang mga pula, nakakataram. Maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning po sa Indugabos, mga tugang. Ano mananggan an marahay na bareta, gunya na Domingo. An maray na bareta, madali na ang Christmas. Madali na maabot ang Christmas bonus. Kaya ang mga kabutan nagagaratul-gatul na may maabot. Pakigreet kan kataning Merry Christmas. Tagariturog pa, pukawan na. An maray na bareta, yaon ngunyan sa mga babasahon na ipinahayag. An maray na bareta, ang Diyos pagkamuot asin pagkeherak. Ang Diyos nagbubulong sa mga tao na nagagabatan. Ang marhay na bareta na ipinahayag sa tuya ngunyan, ang tao na kung saan minarani sa Diyos. Ang taong nagtitiwala sa kapangyarihan ng kagurangnan. Ang tao na kung saan naghahagad na bulungon siya. Dinadangog, asin tulos na tinatao nin mahal na Diyos. Ang marhay na bareta ipinapahayag sa mga babasahod ngunyan na ang Diyos nagmamawot asin nauugma na kita nagrarani sa iya asin naghahagad na tabangan kita. Naghahagad asin nagmamawot na kung saan mahalian ano man na kapurisawan, ano man na kagabatan, ano man na mga kadipisilan, na yaon sa buhay ta. Sarong hapot, ano daw kamo nagpapasalamat sa Diyos na kamo nakakataram nin mahusay? Ano daw kamo nagpapasalamat nangangaji, nagumaw sa kagurangnan? Salamat Lord ta, bako ako bungog. Magayunon ang pagdangog ko. Bako sa nayan Lord, salamat ta magayunon ang talinga ko. Pirmi igwanin hikaw na bulawan, bakong piki, bakong arog kan iba. Hilinga dong kataning mo kun pikan hikaw. Kun halabaw ng kalay-kalay. Do we ever praise and thank the Lord? Salamat Lord, nakakapag-umaw ako sa imo, nadadangog ko, nakakadangog ako. Sana, saruyan pirmi sa mga panghadjita. Ninhulita magayunon na regalo na tao sa tuya nin mahal na Diyos na dapat apresyaron ta. Alagad, labi pa kan pagpasalamat na iyan.
kan mga regalong ini. Sana hagadon taman sa kagurangan na ang mga talingata nagmamaot na makadangog kan tataramon ni Diyos. Sana ang mga talingata nadadangog ang tataramon ning katuninongan. Sana ang talingata ang minamaot ang dangugon ang tataramon ning kadunungan nagikan sa mahal na Diyos. Sana ang mga talingata ang dinadangog mga maray na tataramon. Asin sa kabaliktadan, hagadon ta sa kagurangan. Sana ang talingata sarado sa mga pasabong kan demonyo. Sana ang mga talingata day naugma na dangugon ang mga maraot na tataramon. Sana ang mga talingata sarado sa mga chismis. Takong minsan, ang mga talinga darakulaon sa mga maraot na tataramon, sa mga chismis. Labi pa kayan sa pagpasalamat ta sa kagurangan, lugod ang mga nguso ta, gamiton ta, na makapahayag kung ano ang maray na tataramon na kung sain sa tuyang nadadangog ural daw. Sana ang mga nguso ta, nguso na kung sain pinapahayag kung ano ang tataramon kan sa tong kagurangan. Sana ang nguso ta, iyuman ang mga tataramon na pinapahayag ta. Sana ang mga tataramon na pagkamot asin katuninungan nin mahal na Diyos, iyuman ural daw ang mga tataramon na pinapahayag ta. Sana ang nguso ta, ang pinapahayag, bako mga maraot na tataramon, bako pagmuda, bako pagchismis, bako pagpakaraot kan kapwa, bako tataramon na makasadiri, alagad lugod, tataramon na kung sain mapakumbaba, tataramon na kung sain nagpapahayag, kan maharay na bareta. Ini ang ipinapahayag sinurat ni Juan Kapitulo 8, versikulo 27. Whoever is of God, hears the word of God. Ang tao na kung sa'y nauugma, asinbot na maparni sa mahal na Diyos, ang gustong dangugon, ang maray na bareta, ang tataramon ng Diyos. Iniman ang sinurat ni Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22. Ano ang sinabi niya? Be doers and speakers of the word, not just hearers only. Kung nadangog mo ang tataramon ni Diyos, day mo sinasarayon sa talinga mo, day mo sinasarayon sa puso mo, day mo sinasarayon sa isip mo, alagad ang tataramon na nadangog mo, ang maray na bareta na nadangog mo, gibuhon mo, asin ipahayag mo. Be doers, not just hearers of the word. Kaya, hagadon ta sa kagurangan, sa liwanag kan ebanghelyo ngunyan, na ining tawong ini bilot asin day nakakadangog, sa kapangyarihan ni Jesus, binulong niya, naging mahusay ang pagtaram niya, asin naging maray ang pagdangog niya, asin huli kaidi nagumaw asin nagpasalamat sa Diyos. Sana iniman ang maging buhay ta, ang gabos naging mahusay, dapat na mag-umaw asin magpasalamat kita sa iya. Sabi sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 15, sinabi man ini Propeta Isaías, abang gayon kan mga bitis naglalakaw, ang daradara, ang marhay na bareta. Masabi man ako, masabi kita, abang gayon kan mga talinga, na ang dinadangog ang tataramon ng Diyos. Abang gayon kan mga nguso, asin kan mga ngimot, na ang pinapahayag ang marhay
na bareta. Sa mata ng Diyos, ang kagayunan kan buhay ta, ang kagayunan kan mga talinga ta, ang kagayunan kan mga lips ta, ang kagayunan kan mga nguso ta, iyon na kung sa inyaon ang tataramon ni Diyos. Iyaon pinapahayag, dinadangog, ang marhay na bareta. Ano pa ang marhay na bareta sa Ebanghelyo? Kung sa tuyang mahiling, asin pagurupurupan, ang nabulong bakos na ang lalaking ini. Ang nabuksan, ang isip asin puso, ang talinga asin ang ngimot, bakos na ang lalaking may helang. Alagad kung sa tuyang hilingon, ang nabulong ang mga tao na naging testigo kan milagro asin karahayan ni Kristo. Nata, ano ang sabi ninda? Ang gabos na bagay, ginibo niyang marhay. Ang gabos na bagay, nagiging marhay. Ang gabos na tao, nauumayan. Ang mga nahelang nabubulong. Ang mga pilay nakakalakaw. Ang mga bungog nakakadangog. Ang mga bilot nakakataram. Ang may mga demonyo na papalayas niya. Ang gabos na bagay, ginibong marhay nin mahal na Diyos. Ang mga tao, nabuksan ang isip asin puso sa karahayan na ginibo nin mahal na Diyos sa sainda. Anong man ini para sa tuya? Deng iba, siring kan tataramo ni Jesus, Epata, mabuksan kamo, hagadun ta sa kagurangnan, na buksan ang satuyang mga puso sa pagkamuot niya. Buksan ang satuyang isip sa kadunungan ning mahal na Diyos. Buksan ang satuyang mga talinga. Buksan ang satuyang mga nguso. Bukasan ang satuyang buhay. Dinhulit ta kita nasa kadikluman. Dinhulit ta nasa kadiklumanin kasalan. Ang puso asin buhay ta nasaraduhan kan grasya nin mahal na Diyos. Alagad si Kristo napadigdi sa satuya. Ang mahal na Diyos nanitawo, ngani nagiraray buksan ang buhay ta, magliwanag ang buhay ta, magbulos ang buhay ta, kan tubig nin paghamuot, asin pagkeherak. Ini ang marhay na bareta. Ang Diyos de kita pinabayaan. Ang Diyos de nagpabaya. God remain faithful to His promise na aatamanon kita, na tatabangan kita, na papakusugon kita, na bubulungon kita. Minsan kita naging unfaithful sa iya. Ang Diyos binuksan giraray ang sa iyang kahadian. Ang Diyos binuksan giraray ang sa iyang harong para sa tuya. Ngani na kita makisumaro sa iyang kamurabayan. De kitang ibang masabi, salamat sa Diyos. De kitang masabi, umaw asin pasalamat sa iya. Hagadun ta sa kagurangnan, sa pagtiripuntang idingunyan. Lugod urual daw, buksan ang satuyang puso asin buhay. Ngani urual daw man, ang sa iyang kapangyarihan, ang sa iyang pagkamot, ang sa iyang pagkeherak, ang sa iyang pagpatawad, ang sa iyang kaligtasan, mag-erok sa buhay ta, sa gabos na aldaw, kan sa tuyang pagkabuhay. Matindog na po kamo. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kang gabos nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan ni Jesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon lagi kan sama, bago kang gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki dai nila lang, saro sa pagka Dios ka nama,
uli sa iya nagkaigwa kang gabos. Uli sa satong mga tao, asin uli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Berhen Maria, asin ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kam panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin inilubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom, sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtao ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay baka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ko kaning pagtuwod sa rungbunyag, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin naghahalat ako kang pagkabuhay luwat din mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, magdulo kita kay Jesucristo na sa tuyang kagtubos. Binut niya na kita gabos makamati, kan pagkamot nagikan sama, sa lambang kagadan sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga lideres kan sa tong simbahan, lugod sinda mas maging marigmat sa paghimati sa mga pangangaipong espiritual kan mga duka, asin nangangaipo. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga lideres kan sa tong banwaan, sinda pinili ning katauhan, tanganing maglingkod, lugod mas maging bukas ang sendo mga puso sa pagmangno kang pangangaipo kang banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha asin nangangaipo, at amanon malugod sinda kan Dios, asin maitauman lugod sa inda ang mga kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga yao na sa ikaduwang buhay, ang sa to mga pabibi makataulugod, nin katuninungan sa indang mga kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos Ama, di kanin pinapalain, gabos mo kami tinatawan, kan sa mo mga pangangaipo. Hinanyugaan sa mo mga pamibi, asindaran sa mo ang kaugmahan, sa imong kadean. Huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tinganing an sako, asin an sa idong atang. Maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Ako malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang nato, asin kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kinikanan, kantunay na pagkamuot, asin katuninungan, itugot mo, labi may bi kami. Nahuli kaning atang, maninig kaming magsamba kan sa imong kadakulaan,
asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong Itaas Espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutuong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsansain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan ding kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya naherak sa mga sala nin tabo, nagpakumbabang mamudag sa birhen. Siya nagtios kan krus, nagtaling kasabo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa magadan, nagtaw sa kambuhay, nadaing kasagkoran. Kaya sa kaibahan kan mga anggeles, asin kan kabus na langit nunokbo, dinguntok na minapahayag kami, kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Baladanan minaripin, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kin mga atang namimibi kami. Pabanala kanambon kan sa imong espiritu, nganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugari niyang buot, pinasuliban sagkod sa pasyon, nagwakan tinapay, asin pagpasalamat binaakini. Itinao sa iyang madisipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaydi, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kadkalis asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang madisipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaydi, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagrumdum sa sago. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamalit kanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagot na ikaw, magdatong. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa ibo. Asin nakikimaherak kabing nag-aarang,
na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban. Tagyaning malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang,